2,600 years ago, the Lord Buddha became enlightened on a full moon day, which became known to the world as Visakha Busha Day. And today, on the anniversary of the Lord Buddha's enlightenment, we light candles to celebrate the victory of the Lord Buddha in India. Its illumination is like the light of Dhamma, which shines brightly and brilliantly, and is a symbol that the glorious days of Buddhism have returned to India. Visakha Busha, the Day of Victory in India. Monks and Kalyanamitta from the Dhammakaya Temple in Thailand have journeyed to India, and this has brought joy to Indian Buddhists in many villages. When the team arrived, the villagers hurried to welcome their meritorious guests. Some showed their deep respect for the Lord Buddha's sons by prostrating down to the ground. They proceeded to walk together to announce to the people in Amenaka, Maharashtra state, about the events on Visakha Busha Day, as well as invite men and ladies to join the Upasaka and Upasika Keo training program for the revival of world morality. The team walked through every village, inviting people of all ages to join the chanting and meditation, and to practice Buddhist culture. I love you, India, India, I love you. You have to know, I must tell you. I love you, India, India, I love you. You have to know, you are the light of Lord Buddha so glad. Are the hope of everyone. You are the dream of India. Ha ha ha. When you are leading your role, ha ha. India will dance and shine a glow. I love you, India, India, I love you. You have to know, I must tell you. I love you, India, India, I love you. You have to know, you are the light of Lord Buddha so glad. I'm very happy and glad to see this retreat in India once again for the longevity of Buddha Sasana. I'm very grateful towards you for this great mission in our India. From May 9th through the 16th, 2011, about 100 Indian men and women joined the Upasaka and Upasika Keo training program. During this week, all of the trainees eagerly learned how to truly practice Buddhism by giving alms, observing precepts, and practicing meditation. All the trainees learned a great deal of Buddhist knowledge and made great merit together. Practicing in this way allowed their minds to become bright and filled with joy. It was surely a week they will always remember. ये विश्व शांति मनाया, मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ा, मेरे को बहुत खुशी हुई। फिर मैं यहाँ आई, आप बहुत अच्छा ज्ञान देते हैं, वो सुनकर मेरे को बहुत खुशी हुई। मैं बहुत खुशी हुई। मेरे को बहुत शांति मिली मेरे दिल को, ऐसा मेरे को लगा मैं स्वर्ग हूँ। स्वच्छता कशी असावी यापासून शिकवण्यात आलं की बौद्ध धर्मामध्ये स्वच्छता ध्यान या सर्व गोष्टींना किती महत्त्व आहे हे सर्व सांगण्यात आलं. बौद्ध धर्माची शिकवण काय आहे त्यासाठी इथे आम्हाला शिकवण्यात आलं. बौद्ध धर्म कसा आचरणात आणावा आणि त्याचा भविष्यात आपल्याला काय फायदा होईल तो आचरणात आणल्याच्या नंतर.
The Sabai Gao is a symbol of the spreading of the Dhamma. Now, all the Upasaka and Upasika are ready to use the knowledge acquired from the training to share and propagate the Dhamma throughout India. पुण्यवान मेरी कल्पना से बढ़कर तुम हो पुण्यवान महाउपासिका तुम हो गुणवान मेरी कल्पना से बढ़कर तुम हो पुण्यवान मेरी कल्पना से बढ़कर तुम हो पुण्यवान मेरी कल्पना से बढ़कर पहिल्यांदा ज्यावेळेस ध्यान केलं त्यावेळेस ध्यान काही पूर्णपणे झालं नाही. नंतर ध्यानाला बसल्याच्या नंतर ज्यावेळेस मंत्र चालू असताना त्यावेळेस जी प्रकाश ज्योत येते, मी ज्यावेळेस ध्यान करत होते त्यावेळेस मला खरोखरच मन अगदी प्रसन्न झालं आणि माझ्या डोक्यातील विचार हे पूर्णपणे नष्ट होऊन मी व्यवस्थित ध्यानाला बसत होते. पण दुसऱ्या दिवसापासून अगदी खूप छान ध्यान लागलं, समाधान वाटलं आणि ह्या अभ्यासातून सर्व काय मी शिकलो आणि आम्हाला धम्माचं जास्तीत जास्त ज्ञान मिळालं. आणि जेव्हा मला ध्यान लागलं तेव्हा मी असं मला ते प्रकाश जेव्हा येतो ना तेव्हा प्रकाश नाही आता असं पूर्ण असं पांढरं अशी ज्योत पांढरी आली, पिवळी नाही ज्योत आली, अशी पांढरी आली आणि ती अशी वलय होत गेली. त्या ह्याचे स्वच्छता टापटीप हे सर्व काय आम्हाला त्यांनी व्यवस्थित शिकवलं. अगदी चप्पल कशी ठेवण्यापासून तिथे टॉयलेटपर्यंतची स्वच्छता कशी असावी हे त्यांनी आम्हाला दाखवून दिलं, सांगून दिलं, अगदी व्यवस्थितरित्या सांगून दिलं आणि त्यांनी आमच्याकडून प्रॅक्टिकली करून घेतलं म्हणजे असं. आणि ध्यानातून आम्ही खूप अगदी इतकं प्रसन्न झालो आणि हा कार्यक्रम पहिल्या प्रथम पाहत असल्यामुळे आम्हाला खूप आनंद वाटला. अगदी सुखो बुद्धान उपादो. Just before Visakha Bhusha Day, a beautiful incident occurred in Amenaka. The townspeople respectfully invited the principal Buddha image to the ceremonial area. Along the way, people who witnessed this event could not take their eyes off the Buddha image. The image inspired them to participate in this activity. The invitation of the principal Buddha image, along with the Visakha Puran, inspired faith in those who witnessed it as it traveled along the 4-kilometer road. सुख कर है सुख कर है सुख कर है बुद्ध का जन्म सुख कर है. सुख कर है सुख कर है सुख कर है बुद्ध का जन्म सुख कर है. On the evening of Visakha Bhusha Day, a joyful and inspiring image occurred again. People gathered from everywhere to celebrate the victory of the Lord Buddha and to demonstrate his importance to the world. Prakru Thamathon Paibun Thamawipulo presided over the ceremony as the representative of Parat Pavanavisut, Longpa Dhamachiyo. Once the ceremony commenced, he led the assembly of Buddhists in chanting and meditation. शांति का संगीत मैत्री के नगमे वो जो है आए तो जाना है जग ने. शांति का संगीत मैत्री के नगमे आने से उनके समझा है जग ने. अहिंसा का संदेश करुणा के नगमे अहिंसा का संदेश करुणा के नगमे. The Visakha lanterns were lit once again in the motherland of Buddhism with the prominent faith of Buddhists. This lantern lighting was performed in homage to the Lord Buddha
on Visakha Busha Day to celebrate and declare his victory to the world, filling the hearts of Indian Buddhists with warmth and joy. मैं भी अभी सोचूं जरा, तुम भी अभी सोचो जरा, सोचो जरा, सोचो जरा, सोचो जरा, सोचो जरा. सहमत आहेत आणि मी हिंदू धर्मात जन्मलेलो आहे. कोणत्या धर्मात जन्माला याचं कोणाला माहीत नाही, परंतु आज शांतीची गरज आहे. बुद्धांनी आपल्याला ज्ञान दिलेलं आहे, शून्यवाद दिलेला आहे आणि ज्ञानावरती स्वतःच्या प्रचितीवरती पुढे जावं असा संदेश दिलेला आहे. त्यामुळे आजही संपूर्ण जगाला बुद्धाच्या विचाराची गरज आहे. किंबहुना तो विचार सगळ्यांनी रुजवला पाहिजे. अशी भूमी निवडली, यामध्ये आम्ही समाधानी आहोत. त्यांना आज बुद्ध पौर्णिमा आहे आणि या बुद्ध पौर्णिमेच्या निमित्ताने इथे कार्यक्रम होतोय. तर त्या विचाराला आणि त्यांच्या करुणेला परत जागृत केलेला आहे आणि एक वेगळ्या प्रकारचा संदेश युद्धाकडून खऱ्या अर्थाने शांतीकडे जायचा आहे. आम्हाला ज्या जगाला शांती हवी आहे आणि तो शांतीचा संदेश आज या ठिकाणून दिला जाता. ये प्रोग्राम जो है ये बहुत ही अच्छा लगा और इस प्रोग्राम अब की क्या बात है, ये तो मैं कई सालों से धम्मकाया में देखती आई हूँ और धम्मकाया में जिस तरह से ये प्रोग्राम होता है उसी को देखकर तो हमने कहा था कि ये प्रोग्राम इंडिया में भी होना चाहिए. ये जो किया इसकी वजह से बुद्धिज़्म यकीनन वापस आ जाएगा. वैसे तो बुद्धिज़्म यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से मतलब बढ़ रहा है. हर जगह पे बहुत बड़ी पैमाने पे धम्म परिषद हो रही है. हर कोई अपने अपने तरीके से बुद्धिज़्म को बढ़ाने का काम कर ही रहे हैं. लेकिन धम्मकाया ने जो हमारा साथ दिया है बुद्धिज़्म बढ़ाने का, उसको हम भूल नहीं सकते. जो इतना बड़ा साथ दिया है और मैं ये समझती हूँ कि इस तरह का साथ देने की वजह से लुम्बा जो हमारे साथ है और धम्मकाया ने जो जिम्मेदारी हमारे ऊपर दी हुई है, तो मैं समझती हूँ कि बुद्धिज़्म जो है बहुत बड़ी पैमाने पे बढ़ने वाला है. ऐसा मुझे पूरा विश्वास है. I'm very thankful to you to organize this function in India, and Indians are very happy. They were very happy to see such a nice organized international candlelight festival, Vaishak Candlelight Festival, which has happened in India. It is considered like many people here, they were happy and they were so shocked to see that such kind of festivals can take place in India. And I think that maybe in future, if we plan properly, if the things are planned, well planned, maybe the function can be a good success in future as well. Once again, we had this function in India. It's really nice having this function in India. It's all for the world peace, for reviving the Buddhism in our country. And I'm really grateful. It's an amazing feeling. It's an amazing feeling. I'm happy to do it. And we request the Makaya Foundation to come back and do this event again in India. Again and again. We'll look Please. it forward. Thank you. The Visakha lanterns were lit once again in the motherland of Buddhism with the prominent faith of Buddhists. This lantern lighting was performed in homage to the Lord Buddha on Visakha Busha Day to celebrate and declare his victory to the world, filling the hearts of Indian Buddhists with warmth and joy. My gratitudes towards Lompo, Dhammajayo, the abbot of a Dhammakaya temple, and the people who has contributed to make this event a great success, and also paying the highest respect to our Lord Buddha. You are the hope of everyone. You are the dream of India. You are the hope of everyone. You are the dream of India. India will dance a song of peace for you and me. I love you, India. India, I love you. You have to know. I must tell you. I love you, India. India, I love you. You have to know. You are the light of Lord Buddha's homeland. I love you, India.
to know you are the light of Lord Buddha's homeland.